just want to do this here. 続けなくても大丈夫です。We are going to go very, very deep. これから私たちはとても深く入っていきます。And a workshop on grace 恩恵がテーマのセミナーです。is a workshop on going very high. ということはとても高いところまで行くというセミナーでもあり Of ま more す。 self-love. 恩恵があるとあなたはより多くの自己愛を持つことができます。Now, let's take a look at the map for a moment. ちょっとこの成長の三角形モデルをしばらく見てみましょう。Here's where we all start out as kids. 私たち子供の時はみんなこの依存のサイドからスタートしますよ。 The beginning of そ relationships. して、誰かと付き合い始めるという時もこの依存のサイドで Here, we become very independent, そしてやがてとても自律的になっていきます。 just doing what we want to do. したいと思うことをただやる。 Here we move into partnership, そしてこの角のところでパートナーシップへと移行します。 and here we move そしてこ into の底辺のところ、そしてここを越えて partnership with heaven. この三角形の内側は、天とのパートナーシップの領域です。 Now, whether you realize it or not, when you move it into partnership with other people, to that same extent, you move into partnership with heaven. で、あなたが気づいていてもいなくても、あなたが他の人間とのパートナーシップを持つようになった時に、同時に天とのパートナーシップを持つようになるわけです。 But when you get here, you そして realize この霊的移動のところに入った時は、 what you want is heaven. 自分が望んでいるのはそれこそ天そのものだ、ヘブンだということが分かります。 Here you can get to a place of heaven on earth. そしてここまで来ると地上の天国と言える場所までたどり着くわけです。 And the more you're in that place yourself, the more you extend that out to those around you, your friends, your family. あなたがご自身がこの地上の天国のような状態にいるときに、周りの人たち、家族とか友人とか同僚たちにもその状態が伝わっていきます。 Even your husband. How much, now here's the second question, how much grace are you receiving で、第2問です。 of what's been given to you? その与えられている恩恵の中で、あなたはどのくらいの恩恵を受け取ってますか？ And just guess, that's your intuition. 直感的に当てずっぽでいいですからね。 And your intuition will cut past all the defenses of your ego. あなたの直感というのはエゴのすべての防衛を突き抜けて教えてくれます。 And your ego is the principle of separation. そしてエゴというのは分離を土台にしてます。 It wants to make itself separate. エゴっていうのは自分を他者と分離させたいんです。 And we'll talk about that as we go on. その話はね、また後ほど詳しくしますけどね。 So, Hitomi-san, じゃあ、ひとみさん、 how much do you think is being given? あなたにはどのくらい与えられてると思いますか？ 70、 70. 70。 Yasuko-san, how much do you think is being given? どのくらいあなたに与えられてると思いますか？ Guess. 40。 40. Cassandra, カサンドラさん、 Available 100. how much is being given? Oh, あなたにど mastery, の that くらい seems 与 too え far られてる？ away. マスタリーってだいぶ先なんだけどと思われるかもしれ Up ませ until んが、 higher levels. How many think mastery is too far マ away? スタリーなんてすごい先だなと思われる方。 But what if you had grace? でも恩恵があったらどうですか？ Would it be too far away? そんなに遠くないはずですよ。あのさ、See, this is a shortcut. ここが近道です。 This is a shortcut that can save you decades これ of はです time. ね、あなたの何十年分もの時間を節約してくれる近道なんです。 It could save you も lifetimes. う生涯の時間を節約してくれるかもしれません。 And so that means that you'd be enjoying the success that you would have had if you kept evolving lifetimes from now, but you'd have it now.
でということはこのままのペースでいったらこれから何回か先の人生で味わうであろう成功を今あなたが味わえる、そういうことです。 I mean, why wait? 待つ必要ないじゃないですか。 If you could have it now. 今それが手に入るんだったら。 If, you know, when your parents say you be really good, and then New Year's you'll have a really nice gift. であなたのねご両親が子供の時に言ったんじゃないですか。本当にいい子にしていたらお正月にとっても素晴らしい贈り物をあげるよとか。 But Mom, Dad, if I had it now, I could invest it. でもママパパもしそれが今もらえればもっといいんだけどみたいな。 Make even more money. もっと投資してお金増やせるんだけど。 But heaven's trying to give it to you now. でもっていうのは今あなたに与えようとしてくれてます。 Why wait? 待つ必要ないでしょう。